Diring ahawarara tumpen Dr. Numal Momin, CM Dr. Tuliram Ronghang, lapen IM Richard Tok biapan, ningki pungalam kacepak langpon. 26 nong Dwarbaguri constituency ke parlu diring ahawarara tum, aningki pungpen lamthi kacepak langpon. Lason si perangkia tumapan nang kacupapen hadak araratum nang kithanun atengke nilitum diring ahawar along kutip hokep atangkapen akaloi boy school ki kimji pupen adimak long an nang langpen adimalong pilar haihui anta nang somla bapinon ki akam claim klesi along amayalong Assam Legislative Assembly Deputy Speaker mati MLA Dr. Numal Momin Karbi Anglong Autonomous Council ACM Dr. Tuliram Ronghang lapen Dwarbaguri Local MLC mati in charge education IM Richard Tok bi alang litum mayalong ningje cocot ke nilitum diring ahawar araratum ning ing samsi pura lamthi cepak langpon. Lapen nono majong sila bangso akalai boy school nang kim ki lapen diring araratum aphan nang ching waiwe pulutang te non ke bangji MP election ahut ke nilitum diring ahawar arat ke BJP aphan vote epakta pipe puta hawar araratum pen ningje pon. Kajironga pen Thompson Terang Putiki News Karbi Anglong. ahok lo maneli tum diring rat ke so ekole bo school pen ko alo ne nil tum phan adhu dang ke cha asi non batai ko alo ne election ke dam ta nil tum phan ta thang da theklong lang asi nil tum ke diring rat tum ke pherang ke bitung phan ke chupha ke han lo nil tum phan ke not MP election aprang nil tum phan ke labang so ekole bo school pu bang ke ini son ba ekdam naking dek nai posini tum ke Karbi Anglong tim mane no ke do bom council ke cari tum hasi le tum ke chuning rilo hak lam la ke le tu deringa rat ke la selo ke the na ke chuning rilo ni tum ke lo mo pu ke ha tung ne ya alama pu tha ni list ame la salam thosin list ame ne je dun po pini la bangso school na kem ji pu apatai ni le tum phana meeting along na ke cha lapen apatai ni tum phan ni nang ke pethe la som da thasi la bang so school pini ania sa me tum thek long la lapen ang part me ni tum na ning dring arada ning thi bang ning pung bang la hello la bang so school jong si la bang so MP election na prang jong si la bang so school nang kim ke la penang rang re pulu tang ten pini ni tum la bang so diring apias long bang pen bang ke ni tum puhu di pak ta tum pidun thek la bang part ta me la bang so ali kedam tang MSC prang pen la bang so ali nang claim pilo graveling sa to ka nang thok pilap lo bos tami pinya ni asa me patang te non ba ke la bang so ali ba ke next ako ulta graveling ke thok po non pur kar bhar anta non lang pon lap lo atawar anta la wak lap lo la punil tum phan apatai na chong thui to ke nil tum tami rong so non ke tum ke ni tum tam ke lu ber velo la penel tum ke non ke dang ber do ber velo posi nang tum jong si buhut de pak nang ve gi pulang te diring ara phan buhut nang gi pulang te la bang so school nang mana patango la penang kimo la bang so tuwar non mana patango la sini pela si ni cholo khado ta ke na adu pela Kardom pini nilitum dering arat mate dering arat chingrum pet pe nilitum pherang kya bitung phan ka chopha pon alam the bangal hello jitu nilitum la nilitum aphi ke doang long nalitum rata theglong lo la bangso Karbi Anglong rata theglong lo la bangso anglong along nilitum phan je nang ke chak ke dam tang Dr. Numal Momin Assam Assembly Legislative ake hai Dr. Numal Momin alang li MLA bukajan MLA alang li saminang chi chak pon lo mate along radamai pi long je kipang dak pon alam chot kali radamai pilong ta along nije pon lo lan 50 crore mate 50 crore la tangka la bang so school dak ni tum diring long nang i pon pu nang som pon nang kim pon nang rang pon busi nije pon lo lam pam pas tami dak ili tum Karbi Anglong Autonomous Council
kecari bom CM Dr. Tuliram rong hang sami alang li along amai along tin amai long tami la solam pangdak pon lo diring ha war long ekolo boys school lang kim pon po 50 crore pu rat amai pilong ening ji bom lo lapenan chota kalilang non kijusi mate dak editum duar baguri local MSc mate EM ake hai Richard tok bi education IEM lo alang lisame along rat amai pilong ning ji lo election aprang lasino ni litum bangke aning kanda ong cholo ni litum hat alam tanang ka check ta ong cholo la sini litum bangke non bangke ningi punga son sini litum kadu ka be arat tum ta chini lo athi school ka be pen ni litum ko an mani tum arat akidu akisum ke ni litum diring arat si chini chot apo sini litum bangke pini bangke ningi pung lo la sini tum pherang kya bi tum mate kar bang long arat kachari tim kar bang long arat phandani tum ka chuning ri bangke la hello nil tum phan la MP election a prang jong sini tum han ladak nang klem pon pe nang dam pon pe bate isi bang ni tum ang thek pon long le pute ni tum diring arat pen bangke bhude pak ta ni tum bangke pi pon thek pusi ni tum bangke rata tum penta chidon sar pen si tum la bangso alam pe ni tum klem pon lo athi ladak bangke school bandurival kado bi pilar nang li tum thek long pilar ta nang som elos ta mi pinya bangke dak long e ta nang som selang la pen ladak chat kui ban ta nang tak kut kilang tangte alam 50 crore along mining ji chot pen ladak akam nang claim clip pute kuson sini tum dingkang sampola sinang tum phanang chuning rilot tim kar bang long phan da si MP election na prang bangke nili tum bangke la kui ban chot kali akam nang claim non bang alam ning ji no rat kar bang long rat tim kar bang long ke theki ding tam alam ning ji no akam bang nang claim mo pusi ni tum diringa rat bangke pherang kya bitunga thengnu chuning ripon lo